Yan po, dragon fruit. Ayan o, Ailip. Ganito po. Paborito ng aking apong mahal. Yummy po. Kain si Ailip dragon fruit. Gusto mong dragon fruit, Ailip? Kain daw si Ailip ng dragon fruit. O, Ailip, kain na. Ailip. O, Ailip. What's that? Kain daw si Ailip. Saka si Maji. Si Maji, pihi ka na, ayaw. What's the fish? Ganun si Ailip, nakain. So, Ganun si Ailip, nakain. there's a black seeds. Yan po, dragon fruit. Ayan o, Ailip. Paborito ng aking apong mahal. O, Ailip, kain na. Ganito po. Yummy po. Yan, kakain na daw Ailip. O, Maji, ikaw. Kakain na daw si Ailip. Ayaw daw ni Maji. O, sa akin namang isang apo. Si Maji, ayaw daw. Ganito po. Si Emil naman, wala din eh. Siya, pagbalik na aking apo. Awan mo si apo. Apo, pagbalik mo dito, sana makatsin po ka, apo. Apong mahal, apong Emil, apong Maji, apong Ailip. Si apong Ailip lang ang nakain dito. Yan po, dragon fruit. Ayan o, Ailip. Paborito ng aking apong mahal. Yan, kakain na si Ailip ng dragon fruit. Kakain si Ailip dragon fruit. Ailip. Gusto mong dragon fruit, Ailip? Kain daw si Ailip ng dragon fruit. O, Ailip, kain na. Ailip. O, Ailip. Kain daw si Ailip. Saka si Maji. Si Maji, pihi ka na, ayaw. Ganun si Ailip, nakain. Ganun si Ailip, nakain. O, Ailip, kain na. Kakain na daw si Ailip, aking ipo. Si Maji ayaw daw. Si Emil naman, wala din eh. Siya, pagbalik na aking apo. Ganito po. Ganito po. Yummy po.